with a prayer. We give thanks to God for those who gave this wonderful tree so that in time as we pass this place and look at this tree, we will remember the reason why it's here and for those crosses across the road. So, dear Lord and Heavenly Father, to you we give thanks for those who kindly gave this tree for us to remember. We thank you for our young children who planted it, and may your blessings be upon this tree to grow in this area and in the years to come, where we will be able to remember. Nō reira e te Atua māu anō hoki hei manaaki, hei tiaki mātou katoa i roto i tēnei huihui. Koinei rā, kua tae mai ki te wā i oti ai ua mātou mahi i mua i tō aroaro. Engari i tēnei wā, tēnei te tuku īnoi atu ki a koe, ko, ki, mō tō mātou rangatira, tō mātou hoa, a Tom Poata. Kua uru atu e ia ki roto i te hōhipera. Māu e Ihoa whakapāu ringa whakaora whakakaha ki runga ki a ia. Māu anō hoki e manaaki hei tiaki mātou katoa i roto i tēnei rā, ā, i roto i ngā rā kei mua. Tēnei te inoi atu ki a koe, Ihoa, i runga i tāu Tama, tō mātou Kaiwhakaora Ihu Karaiti. Āmene.